Bekkunore patturu turu ju ju Chakma Bhasha JavaScript programming course-ot. Ecche amar olode 55tomo tutorial, 55tomo tutorial. Gelode tutorial-ot ami switch namok condition-no hiduk guri bebohar gora oi JavaScript programming-or khetre, siyen degeye, ebong siyot amar hi ekkan problem face oyede. Problem-an face olode jokkene amar switch condition-or bidire break keyword-to use no guri dai judi default-to use guri, jibe sotto obo sei value-bo degebo, tar pore amar hi digai aro default je value-bo dibong sibeyo degebo. Jokke ami break keyword-to use guri sekke te hi siyen no digai ai. Te siyen mui siyot bujei duong. Te mui aro ekka break keyword-to hitte use gora oi programming-or khetre mui siyen bujei dim ai de. Break keyword, ei break olode sibe hi? Break olode ekko keyword, break olode ekko keyword. Poille mui bujei dim bi switch condition-an bebohar gurinei. Mui ekko variable lolung, variable x equal dilungi mui hodok 10. Er pore mui hi switch condition, switch condition ekkan use gorong. Switch condition ami hobor pei hidokke use guri. Mui x-o value-bo dilung hodok 10. X-o value mui 10 dilung. Tar pore mui hi durim? Case durim. Case durim judi x-o value-bo hodok oi, judi bele 2 oi, 2 oi mui hi gurim? Judi 2 oi, document, document dot write. Te mui hi dim? First value, first value is true. Mui iyen degem o, te mui iyen degem, te mui iyot tinno case dorong, mui iyot tinno case dorong, tinno case dorong, ekku na dibe tinno, tinno case dorlung o. Te default ekko case dong mui, default ekko case dong. Judi hono ei tinobo judi sotto no on, o bekkun judi mitta on, toile default hi, default ei case-o amattun hi, so, execute obo browser-ot, iyot hi checking de no puribo, iyot hono hissu checking de no puribo, iyot judi urendi gom bekkun mitta on, te siyen degebo de ade, te siyen degebo. Te mui default value agare hi dim? Default value agare dim olode document dot write nothing, nothing is true. Okkoyo sotto noi. Ami ekku hi digibo? Ami x-o value olode 10, iyot okkoyo 10 nei, okko mamlayo sotto non, okko mamlayo sotto no ole ses porjonto ami digibong goi di nothing is true. Mui browser-ot run gorongor, ei se nothing is true. Judi ami poille bi ekko sotto guri di, poille bi odok 10, 2, 2-ottun ami 10 guri dilung, x-o value olode 10, tar mane prothom case-o condition-o case-o sotto oye ne mitta oye? Sotto oye. Tar mane first value is true. Iyen ami digibong, first value is true. Hi, siyen ami digibong, siyen digibong, siyen ami digibong. Se loge loge ami aro hi digibong? Default value-bo digibong. Ami judi ekko run guri, first value is true, first value is true, first value is true. Oh, toile hi hoi bola check gollo? First value is true, ibe jemon hi, ei condition-o sotto oye, tar mane iguno te execute gojje, iguno te hi execute gojje, hidde execute gojje, te je iyen check gojje, iyen check guri dai sotto peye, bekkun te hi sotto mone gojje de, bekkun sotto mone gojje de. Orthat iyot te jemon sotto peye, iyo bekkun sotto mone gojje, sette te hi bekkun execute gojje de, ei se bekkun execute gojje. Se iyen somossa noi de, ei switch keyword-ot khetre hi break namok keyword-to use gora pore de. Break keyword-to use gorle hi obo? Break keyword-to use gorle hi obo? Poille je checking-o sotto pebo, se checking-o judi sotto oi, se value-bo degebo, tar pore ar value-gun te hi no degebo ai. Ami judi ekku browser-ot sei, ukkuri value degibonge, first value is true, ar ami hi no dilong ai. Te iyot judi sotto oi, iyot ami hodok dilung 2, iyot 2 dilung, iyot judi ami 10 di, sei khetre hi poille bi mitta pebo, er pore judi 10-o deje, sibe sotto pebo, sotto pede ar tolendi igun hi bekkun sotto duribo. Tar mane amar prottek line-ot ibe hi ei break keyword-to use gora puribo. Ei break keyword-to hi gora puribo? use gora puribo. Ei break keyword-to use gorle hi obo? Je otte amar sottoan pebo, siyottun ba te ar execute no guribo ai, siyottun ba execute no gorle jibe mul sotto siyottun te firi jebogoi. Te er khetre bujila, te aro ekkan khetre break keyword use gora oi, siyen mui for loop-o dinei diga onle, for loop edokke guri declare gore hobor po, for keyword-to di dai, first bracket, second bracket. O, te iyot ami ekkan hi variable x equal sunno. Indi prothom statement-o ami do hobor pei for loop-or khetre poille hi okko statement variable, tar pore olode condition. Ei x condition-o puribottun ba down no obo ai. Tar pore indi hi gorana, x plus-or increment ole increment, decrement ole decrement. Te ami hi guribong? Increment guribong. Increment guribong. Ikko judi ami document dot write, document dot write x-o value sei odok 0 hotte 19 porjonto digibong. 0 hotte 19. Ei 0 hotte 19 porjonto digilong. Te ami judi ei 0 hotte 19 porjonto digilong, te ami judi 19 porjonto digibar no sei, 19 porjonto digibar no sei, ami hodok 15 hotte digibar sebo. Iyot condition an dibi x equal equal judi 15 oi, judi 15 oi, te hi guribo? Break lobo. Hi guribo? Break lobo. Break hedokke guri lobo? Break keyword to dile te ar execute no guribo ai. Break keyword to jeboyo, siyot te execute no gurinei siyottun stop oi tai thamebo. Purber value gun digibo. Ami 20, 19 porjonto debong, motei no debong. Ami debonge 14 hotte. Iya condition an olode judi x equal equal judi soman 15 oi, siyot hi te break lobo, siyot hi break lobo. Te aja gorong buji parjon ei break keyword to hedokke guri use gora oi programming or khetre. Ibe khuboi guruttopurno. Te mui for loop or khetre o degilung. Te iyen di tinbar practice gorle pariba. Ecche tutorial lo sej guri dilung. Bekkunore dhonnobad, sadhubad.